Bet respontet e brezhoneg d'ar vugale, e roz e galleg, ha a-hend-all misket an div yer pa vez e moug amañ. Neuze dishañval krenn e revez ur pec'h a zo bet revez an arnodoù a zo bet graet. Amañ an dra-se zo stark evit ur struktur ur ur protokol ur pub arnodenn quoi ma karet. Pub arnod. Neuze amañ e welet a-hend-all resisoc'h penaos eo bet chañjet plijet ur yer etre me hag ar vugale. Da lâret eo amañ breton breton, me am eus komzet e brezhoneg hag int o deus respontet e brezhoneg ivez. Pa vez erru emañ kentoc'h takad gounidet gant ar galleg. Me a gomz e brezhoneg hag respont e galleg amañ. Pa vez e glas emañ ar c'hontrel. Takad gounidet gant ar brezhoneg. Me a gomze galleg hag respont a zo bet en div yer. Mixte. Puis amañ, me a gomze en div yer hag ur respont a zo deuet e brezhoneg. Ha neuze, amañ e welet e kalz a ziforc'h etre ar vugale hag mar a ver penaos memes ur re yaouankañ a zo amañ, o dez gwraet strivañ mar a ver aveit komz brezhoneg. Techet on bet mar a ver da gomz muioc'h e galleg gete get ar re yaouank, int ur soñjal e vez bet re ziaes avete, hag a-benn ar fin e oa bet enfin int o dez klasket memes tra komz e brezhoneg. Ha neuze diàr an traoù-se, ba setu, per penaos zo tu da welet, kal a ziforc'h zo etre ar vugale, hag n'eo ket kement-se un oed, met kentoc'h un implij, ba daou dra zo ma karet hag hag penaos hag a c'hell displegañ peurrek eo bet respontet e galleg pi brezhoneg gant ar vugale. Doc'h un tu, la pratique de l'adulte. Per am eus me implijet. Da lâret eo, pa oan me e kañs e brezhoneg, ez bet respontet e brezhoneg d'ur liesañ. Met pa gomzen me e galleg, galleg a veze itonet gante ivez. Hag amañ ur miskaj hag un divier hag ivez miskad ivez gante. Neuze, sell vuioc'h, an dra-se zo a-bouez-tre aveit stummadur ar skolaerion ma karet. Ker sell vuioc'h e vez komzet e brezhoneg doc'h ar vugale, sell vuioc'h e vo respontet ivez hag implijet ar brezhoneg gante. Met ma, ma, penaos, ma kroget komz e galleg en ur soñjal e vo re ziaes, get un ne vez ket komprenet, ma neuze tamm-ha-tamm ne vo ket mui gwraet striv ebet gant ar vugale aveit klac'h da heul e brezhoneg. Hag un dra all zo a-bouez eo la compétence grammaticale de lâret eo ha n'eo ket kement-se ur live yer tizhet gant ar vugale met penaos ur santadur da lâret eo ma ma penaos ma mar bez fiañs er vugale aveit komz brezhoneg peogwir e soñjan int gouest da gomz brezhoneg. Neuze e vint techet da gomz da ziskouez int gouest ar penn-se. Setu perak ur re yaouank, ur re yaouankañ hag e oa un tammig brusk o live, o doe c'hoant diskoañ din e oant brezhonegerion hag o doe komzet e brezhoneg memestra. Hag an dra-se a zo a-bouez ivez aveit ur skolaerion, un danvez skolaerion aveit diskoañ dezhe he maret berped klac'h tizhet ur ur vugale quoi ma karet. Ha setu arriv a ran gant ur fin an traoù. Neuze, petra e c'hellan-ni lâret neuze? Ne ded ket hag ur substitution de norme a-benn ar fin eo an dra-se un un hipotezenn a-benn gentañ. Penaos pelec'h e vez klevet e kentoc'h ur brezhoneg misket, hybrid, hag a vez levezonet, gwriennet a-barzh brezhoneg ur vro, a-barzh ar skol-se ez a. Met liammet a-hend-arall doc'h penaos pleustr ar skolaerion, da lâret eo ar skolaerion eo ur modeloù hag n'o deus n'o deus model ebet ur all aveit ur aveit ur vugale nemet ur skolaerion just a-walc'h. Hag a-hend-arall ur galleg a zo e tigas e c'hoari ur yer neuze kal a levezon zo e tonet ag ur galleg a-fet pep tra ha neuze emañ staget ivez doc'h stummadur ar skolaerion n'eo ket marse emskiant ag an dra-se ma karet. Ha setu perak emañ a-bouez kaouit palioù uhel memes tra aveit ma vo penaos ma vo ma vo darlot ma na vo ket re vras un troc'h just a-walc'h etre brezhoneg ur re gour ha brezhoneg ur re yaouank. Hag evit ar Chi neuze, aze am boa ur un enrolladenn hag ur voe-se e tiskutal ganin-me e brezhoneg met setu pezh a zo da da zeheul. Petra soñj an dud kour en o unan ar penn-se neuze. Gwelet bugale bout skoliataet e brezhoneg ur yer hag a zo bet diaes avete pa ne joint bet punisset mar a ver Abalamour ma komzen e brezhoneg er skolioù, petra soñjan-ji hag setu pere doe respontet ar vouezh-mañ. Neuze, enseigner le breton à l'école est une très bonne chose. Merci Diez Avelain. Est une très bonne chose. Je veux aider à le transmettre. Je fais ça pour mon pays. Je comprends l'essentiel, beaucoup de choses se ressemblent. Le breton des enfants est plus moderne que le nôtre. Notre breton est plus lourd, c'est une langue de paysan. Notre breton est celui d'un terroir, celui des enfants et pour la Bretagne tout entière. De la redé, netchedjuir eo, laret, daou dra zo an netchedjuir. Doc'h un tu, laret e ima dishañval krenn brezhoneg ur skoliaou ha brezhoneg ur gour. Hag eil tra, netchedjuir eo laret ne vez penaos ima ur gour enep d'ur skoliata e brezhoneg hag lâret neuze ne penaos n'en ket intereset tamm ur bot get ur pec'h a vez komzet get ur vugale. E gwirionez, tud zo e-mesk ur re gour a zo internet gant an dra-se hag o dez ur seul pozitivel doc'h ur pec'h a zo e arri. Setu, trugarez, ma ret ober re hir. Se zo d'un klask.